Kodi nchiyani chikuchitika ku South Africa? Kodi izi ndi zoona kapena mphekesera basi? Ndani akubisa choonadi? Ndipo ndi chifukwa chiyani? Lero tikubweretserani nkhani imene yasokoneza anthu ambiri ku Africa yonse. Nkhani ya imfa ya president wakale wa Zambia, komanso mkangano waukulu womwe wapangisa kuti thupi lake lisakhale ndi maliro mpaka lero. Khalani nane mpaka kumapeto, chifukwa zimene mukumva zingakusokonezeni maganizo. Koma kuti timvesese komanso kudziwa zonse, tiyambire limodzi videoyi mpaka kumapeto. Ndipo langa dzina ndi lomwe licha, Mike Thompson. Zonse zinayamba pa 5 June 2025. President wakale wa Zambia anamwalira ali ku South Africa, komwe ankalandira chithandizo cha matenda. Atamwalira, thupi lake linatengedwa kupita ku mortuary. Anthu ambiri ankayembekezera kuti maliro achitike mwachangu, koma zimene zinatsatira zinali zachilendo. Posakhalisa, pambuyo pa imfa yake, mkangano waukulu kwambiri unayamba pakati pa banja ndi boma. Banja linati alungu sankafuna president wapano kukhala nawo pa maliro ake, ndipo ankafuna kuyikidwa ku South Africa mwachinsinsi. Ankati boma likufuna kupanga ndale pa maliro ake, ndipo boma linati lungu ndi mtsogoleri wakale wa dziko la Zambia, choncho ayenera kupatsidwa maliro a boma, kapena kuti state funeral pa chizungu, ndipo thupi liyenera kubweretsedwa ku Zambia. Apa ndiye panayamba mkangano wamphamvu kwambiri. Pa Juni 2025, boma linapita ku court ku South Africa. Cholinga chake chinali kulesa thupi kuti lisayikidwe kumeneko, ndipo court linapanga chisankho choyamba kulesa kuti thupi lisayikidwe ku South Africa kaye. Kenako court linanena kuti thupi liyenera kubweretsedwa ku Zambia, koma banja linakana lamulo la court. Linapitiriza kukangana ndi boma, linati likufuna kutsatira zomwe alungu adafotokoza. Nkhani inakula kwambiri. Miyezi inayamba kudusa, July, August, September, mpaka chaka cha 2026 thupi likadali ku mortuary. Miyezi yoposa 8 idadusa. Anthu adayamba kudabwa, ena anayamba kukayikira kuti izi sizimachitika kawirikawiri. Kenako nkhani ina yodabwisa inayamba kufalikira. Anthu pa social media anayamba kunena kuti thupi lasowa lachotsedwa ku mortuary, palibe amene akudziwa komwe lili. Izi zinachititsa mantha kwa anthu ambiri. Tsopano tifotokozere zoona zake. Palibe umboni wotsimikizika kuti thupi lake lasowa kapena kubedwa. Zimene zikuganiziridwa kwambiri ndi izi: thupi lingakhale kuti lasamutsidwa kupita ku malo ena, mwina ku mortuary ina, kapena ku malo achinsinsi chifukwa cha chitetezo. Choncho mawu oti lasowa nthawi zambiri amatanthauza kusamutsidwa basi. Pali nkhani ina yomwe inawonjezera chisokonezo. Apolisi ku South Africa anafuna kuchita post-mortem, kapena kuti kuyedza thupi, kufuna kupeza chimene chidapha a Edgar Lungu. Chifukwa chake panali mphekesera kuti Lungu mwina anachita kumwalira chifukwa cha poison. Izi zinapangisa nkhani kukhala yovuta kwambiri, yodzaza ndi mafunso. Ngati tiyang'ana bwino, nkhani iyi siyokhuza thupi kusowa kokha. Ndi nkhani ya ndale, mphamvu za boma, zofuna za banja, malamulo a khoti, ndiponso kukayikira pa imfa. Ndi nkhani yovuta kwambiri kuposa momwe anthu ambiri amaganizira. Choncho tiye timvetse bwino. Zoonadi ndi zakuti Lungu anamwalira pa 5 June 2025, ndipo thupi lake lakhala nthawi yayitali ku mortuary. Pali mkangano pakati pa banja ndi boma, koma zosasimikizika ndi izi: kuti thupi latayika kapena kusowa,
kapena kuti labedwa. Choonadi chake ndi chakuti nkhani ndi mkangano osati chinsinsi cha thupi kusowa basi. Pali mbali ina imene anthu sadayiyang'ane bwino, komano ndimafuna ndikufotokozereni za mmene anthu aku Zambia analandira nkhani iyi. Uthenga utamveka pa 5 June 2025 kuti Edgar Lungu wamwalira, chisoni chachikulu pa imfa yake. Nthawi imene nkhani ya imfa ya Lungu inatuluka, anthu ambiri anadabwa kwambiri, ena analira chifukwa ankamuona ngati mtsogoleri wakale. Otsatira ake ambiri, makamaka a Chipani, anakhala ndi chisoni chachikulu. M'madera ena anthu anachita misonkhano ya mapemphero, ena anayamba kuvala zakuda zosonyeza chisoni. Ngakhale anthu ena sankamukonda pandale, ambiri anamuonabe ngati munthu wofunika chifukwa anali president wakale. Kusiyana kwa maganizo pakati pa anthu. Atangomwalira, maganizo a anthu anagawikana. Gulu lina linati Lungu ayenera kulemekezedwa kwambiri, ayenera kupatsidwa maliro aboma, thupi liyenera kubweresedwa ku Zambia. Iwo angakhulupirira kuti ulemu wa dziko ndi wofunika kuposa mkangano. Ndipo gulu lina linathandiza banja, ena anati zofuna za banja ziyenera kulemekezedwa. Ngati Lungu anasiya malangizo ayenera kutsatidwa. Iwo anati boma lisalowererepo pa zinthu za banja. Kukwiya ndi kukhumudwa kwa anthu. Pamene nthawi inkadusa ndipo thupi silikuyikidwa manda, anthu ambiri anayamba kukwiya, ena anayamba kukhumudwa kwambiri ndi atsogoleri. Ndipo zinthu zimene zinakwiyitsa anthu kwambiri zinali izi: kuchedwa kwa maliro, mkangano wosalekeza, kusowa mgwirizano pakati pa banja ndi boma. Kukwiya ndi kukhumudwa kwa anthu. Pamene nthawi inkadusa ndipo thupi silikuyikidwa manda, anthu ambiri anayamba kukwiya, ena anayamba kukhumudwa kwambiri ndi atsogoleri. Ndipo zinthu zimene zinakwiyitsa anthu ndi monga izi: kuchedwa kwa maliro, mkangano wosalekeza, kusowa mgwirizano pakati pa banja ndi boma. Ndipo ena ankati izi zikunyozesa dziko. Ndipo chinthu china ndi kusokonezeka kwa anthu chifukwa cha mphekesera. Pamene nkhani yakuti thupi lasowa inayamba, anthu ambiri anasokonezeka kwambiri, ndipo ena anayamba kukhulupirira kuti pali chinsinsi chachikulu, kukayikira kuti pali zobisika. Pa social media, nkhani zosiyanasiyana zinali kufalikira tsiku ndi tsiku. Ena ankati thupi lapedwa, ena ankati likubisidwa. Izi zinapangisa anthu ambiri kusowa chidaliro pa zimene zikuchitika. Zokambirana pa social media ndi m'misewu. Nkhani inakhala topic yayikulu kwambiri ku Zambia. Pa social media, anthu ankakangana kwambiri, ena kuthandiza boma, ena kuthandiza banja. Hashtag ndi zokambirana zinali zambiri. Moyo wa tsiku ndi tsiku, anthu ankakambirana m'mabasi, m'misika, kuntchito. Funso lalikulu linali nchifukwa chiyani thupi silikuyikidwa m'manda kufikira lero. Ndipo ena anayamba kukayikira za imfa yake chifukwa chakuchedwa ndi mkangano. Ena anayamba kukayikira kuti mwina pali choonadi chimene chikubisidwa. Mphekesera za poison zinayamba kufalikira kwambiri. Izi zinapangisa anthu kukhala ndi mafunso ambiri kuposa mayankho. Ngani ya ulemu wa dziko kapena kuti national pride, anthu ambiri anayamba kuona nkhani ngati yokhuza ulemu wa Zambia yonse. Ena ankati sizoyenera kuti president wakale akhale kumochare kwa nthawi yayitali chonchi. Ena ankachita mantha kuti dziko likuoneka lolephera kusamalira atsogoleri ake. Ndipo nkhani yakutopa ndi nkhani. Pamene miyezi inkadusa, anthu ambiri anayamba kutopa ndi nkhani. Ena anasiya kutsatira nkhani chifukwa palibe chimene chikusintha. Mkangano unkangokulirabe, unkangokhala omwewo. Ena ankangoti tikungofuna kuti nkhani ithe basi. Mwachidule kwambiri, chisoni chachikulu pa imfa, kusiyana kwa maganizo, boma versus banja, kukwiya ndi kukhumudwa, kusokonezeka chifukwa cha mphekesera,
kukambirana kwambiri pa social media kukayikira za imfa yake, nkhani ya ulemu wa dziko kutopa chifukwa chakuchedwa. Nkhani ya Edgar Lungu sinangokhala nkhani ya imfa yokha, inakhala nkhani ya ndale, ndipo mpaka pano yasiya anthu ambiri ndi mafunso ambiri kuposa mayankho. Chifukwa chake funso lalikulu ndi ili: kodi thupi lizabwezeresedwa ku Zambia? Kodi banja lizapambana kapena boma? Ndipo kodi choonadi cha imfa yake chizadziwika? Nkhani ikupitirirabe, ndipo ife tizapitiriza kukubweretserani zosintha zonse. Ngati mwakonda nkhani, dinani like, subscribe, ndipo gawani ndi anzanu. Ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson, ndipo iyi ndi channel yanu yodalirika ya nkhani zotentha. Tiona pa video yotsatirayo. Kufikira tsiku lina, bye.